Ontsundu. Ngoku sikwisiqingatha sethu sesithathu sendaba. Ndisahamba naye kaloku xa wam uMamtshali. Mamtshali, zithini eziphala phambili? Lishayile ihora lesishiyagalombili, sekusele ihora nje ukuthi sihambe siye emakhaya, kodwa kwamanje mbukela sithanda ukuya ekhaya, sifuna ukuhlala nawe. Ake sibheke indaba ehamba phambili kuleli hora. Udokotela uNandipha Magudumane noyise uZolile Sekekeleni bazofika qathatha enkantolo ecaleni lokweqa kaThabo Bester. Kulindeleke ukuba iqonga lesizwe loMzantsi Afrika likagawulayo lisungule iphulo lamalungelo ezempilo ngokwesondo nenzala elibizwa i-Love Picketing Campaign eThekwini namhlanje. Mbukela iqonqonqo emakhaya, sanibonani nonke emakhaya. Ngithi ishow ethi Ekhaya Jikelele isiyaqala khona manje la ku DTT from 6 to 9 zonke izinsuku kusukela ngoMsombuluko kuya ngoLwesihlanu. Asibheke manje, iphethe wena sports, iphethe wena business news, iphethe nezindaba ezinohlonze. Asibukele Ikhaya Jikelele. Lubuyela enkantolo namhlanje icala elimayelana nokweqejele kukaThabo Bester enkantolo ephakeme ehleli eBloemfontein. Kulindeleke ukuthi uBester kube uyena kuphela umsolwa kuleli cala ozovela ngohlelo lwezokuxhumana. Kanti isinqandamathe sakhe uNandipha Magudumana ngokunjalo noyise wakhe bona-ke bazobe bekanye nabanye abasolwa ebhokisini. Intatheli yezindaba ze-SABC uDikeledi Moeti isithelekile-ke enkantolo yaseBloemfontein. Isilandise kabanzi-ke ngokulindelekile enkantolo namhlanje ngokunjalo nanokuthi obani abasolwa. Today, we expect that all the accused in this matter, except for Thabo Bester himself, who is charged with escaping from prison, will be here in the Bloemfontein Magistrates Court. You remember last week we were here when the latest person to be arrested in this matter appeared in court, Zanda Moyo. Today he will be in the dock with everyone. Of course, we are going to also see Dr. Nandipha Magudumana in person today. You remember when she appeared in May, she appeared virtually from the Kroonstad Women's Prison. But today we know that she will be here at the Bloemfontein Magistrates Court together with her father, Zolile Sekeleni, who is the second accused in this matter. Just to recap, you remember that the people who are involved in this matter include three former G4S employees as well as Teboho Dipholo, who is a former employee of a company that provided CCTV camera services at that prison last year when this incident happened. You also remember that in the charge sheet, the police actually included Zanda Moyo as a person who was cited by Dr. Nandipha when she allegedly claimed the body of Katlego Bereng at the state mortuary here in Bloemfontein. Dr. Nandipha had told officials at the state mortuary that the body that she was claiming belonged to Themba Ndlovu, who she had said at the time was a brother to Zanda Moyo. And of course, Zanda Moyo was arrested and who is facing those similar charges as the other people who are involved in this matter. Zolile Sekeleni, of course, together with Natasha Jansen, are the only two people who are out on bail. Four of those other people are not, were denied bail rather, and Dr. Nandipha Magudumana decided to suspend her bail application, approaching the Free State High Court to get her arrest in Tanzania declared unlawful and unprocedural. Remember also that the High Court did find that the arrest in Tanzania was unprocedural. However, because Dr. Nandipha Magudumana had consented to being brought back to the country, the court then dismissed her application with cost. We know that her legal representatives at this point are appealing that outcome at the Free State High Court, and from what I know, after speaking to them yesterday, they are still waiting for a date for that appeal to take place. Sibambe ngazo zozibini kwintatheli yethu Dikeledi phaa kwinkundla yaseBloemfontein. Xa silebe mgama, kulindeleke ukuba iqonga lesizwe loMzantsi Afrika likagawulayo lisungule iphulo lamalungu ezempilo ngokwesondo nenzala elibizwa ngokuba yi-Love Picketing Campaign eThekwini namhlanje. Uqhankqalazo nge-CBD lulungiselela ukuqala kwenkomfa ye-11 ye-SA8. Oosonzululwazi namaphulo angenzi zuzo kunye nabaqulunqi bemigaqo-nkqubo baza kudibana ukuze bavuselele indlela yokulwa nesifo sikagawulayo emva kokubhubhane we-COVID-19. UMzantsi Afrika unelona zinga liphezulu labo baphila ne-HIV kwihlabathi kwaye basondele kwizigidi ezisibhozo abemi boMzantsi Afrika abaphila nesi sifo. Inhlangano ebhekele ezempilo kuleli ikhathazekile malungana nokwanda kwesibalo sodokotela abangekho emthethweni kuleli. Ungqongqoshe wezempilo uJoe Phaahla uvumile ukuthi babambe odokotela abangekho emthethweni abayi-124. Namhlanje ekuseni ke, mbukeli, sixhumane nosihlalo wenhlangano ebhekele izisebenzi zezempilo kuleli, iSAMA, okungudokotela uMvuyisi Mzukwana. Udokotela uMzukwana ke uthi odokotela abangabhalisiwe badlange kakhulu eyindaweni eyisemakhaya. Sinoogqirha ekuthiwa ngoogqirha bobuxoki abangarejistwanga i-HPCSA abaninzi abakhona. So far kusa-identify bayi-124, kodwa si-South African Medical Association sicinga uba baninzi oogqirha bobuxoki abapha phandle emaphandleni kunye neendawo eziphithizele kakhulu ezidolophini. Inhlangano yomSamaria olungileyo, iGift of the Givers, ithi izoqinisa inhlelo zayo zokulekelela abakhahlanyezwe ikhukhula eEastern Cape. Inhlangano iBreede Valley Disaster Risk Management kanye nezinye izinhlaka zomthetho zinikele eyindaweni okuhlasele kuzo ikhukhula eMjondolo eseRawsonville ukuyolekelela umphakathi. Iphathimandla ngaphansi kukalomasipala zithi indawo ezithikamezeke kakhulu zifaka phakathi iTouws River, iDe Doorns kanye neAvian Park. Ngoku, mbukeli, masiphinde futhi sirhabule sifince kuqikelelo lwemozulu. Enkosi ngokuhlala nathi nisabukele i-Ekhaya Jikelele apha kwinkqubo-ndaba yakho i-DTT. Iqela leNew Zealand alivumanga ukuvela kwesibini kumdlalo wabo neQatar e-Austria phezolo emva kokuba izityholo zokuxhatshazwa ngobuhlanga kukaMichael Boxall onelifa lemveli yaseSamoa. Esi. Esi sehlo senzeke kanye phambi kwexesha lesiqingatha somdlalo, sibangela uqhushululu emva kokuba abadlali abanomsindo baseNew Zealand bangqonge omnye wabadlali beQatar, uMichael Boxall. Uchathazwe ngobuhlanga kwisiqingatha sokuqala somdlalo ngumdlali weQatar iNew Zealand Football. Ibhodi elawula ibhola ekhatywayo elizwe itsho kwiakhawunti yayo yeTwitter ukuba akukho manyathelo asemthethweni athathiweyo, ngoko ke eli qela livumile ukuba lingaphuma kwisiqingatha sesibini somdlalo. Umbutho webhola ekhatywayo weQatar, i-The New Zealand, irhoxile kumdlalo wobuhlobo ngaphandle kokunika ezinye iinkcukacha. Umsubathi u-Ott Tanak, owaphuma phambili emjahweni wokusubatha i-World Rally Championship ngo-2019, uhlangane no-Eliud Kipchoge, oseke wanqoba iy'ndondo zegoli lama-Olympics eyimbili, njengoba eqhubeka amalungiselelo okubuyela ensimbi kwalo mjaho wokusubatha ozobanjelwa eKenya. Laba bangabagqugquzeli bomjaho i-World Rally Championship batshale izihlahla ngasesikoleni esikude buduze nendawo le nkakha yezokusubatha eyilolongela kuyo eKaptakatah, eKenya. Lo mjaho wokusubatha uzoqala ngolwesine uze uphuthulwe ngesonto, uzobe ubanjwa ihlandla lesikhombisa. Ukapteni wePortugal uCristiano Ronaldo uza kuvela kumdlalo wanamhlanje e-Euro 2024 qualifier e-Iceland. Lo mdlalo neminyaka engama-38 sele engoyena mdlali welizwe lakhe odlala indima enkulu, kwaye unerekhodi yamanqaku ali-122 kwimidlalo ephantse ingama-200. Lo mdlalo uphumelele iBallon d'Or ozihlandlo zihlanu, uye wanyamezela indebe yehlabathi ye-2022 eQatar, waphulukana nendawo yakhe kumdlali weBenfica oneminyaka engama-21 ubudala uRamos, ngaphambi kokuba iPortugal iphulukane kwii-quarter finals kumahasha amnyama etumente eMorocco. Iligi esesigabeni esiphezulu sebhola elikhokhelayo eSaudi Arabia, iPro League, ibhekene noguquko olunqala njengoba inkampani iSaudi Private Investment Fund ithenge amasheya angu-75% emaqenjini amane agijima kule league, okuyi-Al Hilal, i-Al Ittihad, i-Al Ahly kanye ne-Al Nassr. Le nkampani ke ihlose ukuletha abanye babadlali abanohlonze kuleli zwe elise-Middle East. Kumanje ke isivele ithenge iy'ngwazi okukhona kuzo uCristiano Ronaldo, uKarim Benzema kanye noKante. Kulindeleke nokuthi maduze nje nezinye iy'nkakha zilandwe ngeyizumbulu ey'shisiwe ukuzogijima eSaudi Arabia. Kubhekeke kakhulu ukuthi iningi labadlali beChelsea liphelela khona kuSaudi Pro League. Njengamanje ke semukela intatheli yezemidlalo eSABC uSenzo S Mashiho, esibuka naye kabanzi ngalolu daba. Senzo S, siyakwamukela ke ekhaya jikelele, sibonge isikhathi sakho. Kokuqala nje, engabe kuwuphawu oluhle yini ukudlondlobala kweligi le yase Saudi Arabia? Lamola, ngibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngicabanga ukuthi ibhola letinyawo libukeka selikhula kakhulu emhlabeni wonke jikelele. eSaudi Arabia nabo bathimisele ukuba neligi lesembili. Ngaphambilini bekudume kakhulu ukuthi basayina abadlali cishe lesebakhulile, labahamba nabo bayo-retire khona. Kepha nyalo babonakala ukuthi bafuna kukhava yonke leminyaka yebadlali, ngoba sikhuluma nje kunanozinto we-Chelsea wala e-Africa, Edward Mendy, naye usonzele njalo ukuthi aye kuyo laphana i-Saudi Arabia Pro League. Lokushona kokuthi nabo batimisele ukuthi beka emephini, ngoba siyathi ukuthi e-Saudi Arabia banayo imali, kanti ke bosobalile indzaba emacembu lamane la ku-investe khona imali lephosiwe ingetulu kwa-20 million, mbele 20 million billion, 20 billion euros lefakiwe laphana. Kushona ukuthi baya-attract abadlali labasembili, njengoba sibonile ukuthi bo Cristiano Ronaldo sukela afikile baningi badlali laba ba attempted ukuthi bangaya kodlala laphana eSaudi Arabia. Akumangalisi ukubona ngale ndlela le league ishepha ngakhona, ngoba kuyabonakala ukuthi imali ngiyo into lenkulu kakhulu emhlabeni. Kazi ke badlali nema agents bakuconsider lokho ukuthi bangaya khona laphana kuyodlala ku Pro League yase Saudi Arabia. Kulindeleke yini weMashiho ukuthi lenqubekela phambili esigabeni ke sebhola eliphezulu eSaudi Arabia isabalaleke, ibonakale ngisho nakwamanye amazwe emhlabeni? Itawubonakala kakhulu e-England, cishe kulapho ngathi bafuna kufika babe lesinyathelo lesembili khona, ngoba nalabanye khona labafuna ku-investa kumacembu kungala kufaka khathi kuyo i-Manchester United. Siyabona ukuthi i-Saudi Arabia seyifikile, ayifuni kuphela kukhula eveni labo, kepha bafuna ukuspreada bafike nase-France, bafike nje emaveni amaningi kakhulu. Ngicabanga ukuthi kuyofika i-World Cup lelandzelako. Ilive le-Saudi Arabia soba litoba nje lisemephini kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngesinye strategy labasebenzisako kude kokuthi nabo nabafika ngala ku-FIFA nakunama-tournament lasembili bafuna kuwahosta, bayobatshela kabantu ukuthi sinebadlali abasembili labangakhona ukuthi bakhangise i-tournament lebantu abayihosta, nangabasho ukuthi bafuna kubhidela ema-tournament lasembili emhlabeni ngaphasi kwayo laphana i-FIFA ne-Europe. Ngicabanga ukuthi kuningi kakhulu kwentiwa laphana e-Saudi Arabia. Le investment lebabanayo iyaba nemthelela lemihle kule minyaka lesilandelazelako. Akusilo mhlawumbe lento banetithelo kwanyalo, kepha ngicabanga ukuthi kule minyaka lemine lesihlanu letako i-Saudi Arabia iyaba kulamanye emave layo kuqaphela kakhulu kabi, layo letha laphana i-interest lenkulu ebholeni letinyawo. Engabe ke wesenzo abadlali balapha eNingizimu Afrika bangayithola nabo sebekhona kwabanye kwabadlali abaqokwayo noma abafunayo ukuthi bayodlala lapha eSaudi Arabia? Kupossible. Ngicabanga ukuthi kwanyalo badlali ekusakhulunywa ngabo bafaka phakathi Themba Zwane, ikakhulukazi ngala kuma-Mamelodi Sundowns. Ngathi ngibo labasababukile kwanyalo kokuthi bangaba sayina baye khona lapha nabo Saudi Arabia. Ngicabanga ukuthi lokusitha kakhulu seNingizimu Afrika lekufanele ukuthi mhlambe emacembu akubukisise kucompete nabafikile lapha kumncintiswano ye-CAF Confederation Cup nayo CAF Champions League, badlala ngalokhulu ukuthi imisela, ngoba cishe lizinga lelisetula lapha eAfrika la bangathi khona ukuthi bakhangise khona njengebadlali. Kwanyalo badlali kusakhulunywa ngabo bangala kuyo iMamelodi Sundowns, uThemba Zwane kanye naTebogo Mokoena, ngathi bayaconsider ukuthi bangabasayina baye lapha eSaudi Arabia nakulamanye nje emacembu lakhona kuyo iligi libukeka ngathi ithatha sinyathelo lesihlukile, iletha lapha abadlali labasembili, kufaka phakathi nabo Ngolo Kante wayo iChelsea, naye ngilomnye lo ngathi bangisa khona ngale. Kwanyalo bafuna na Heung-min Son weTottenham Hotspur, so lo babuye njalo bafuna kumsayina nangumdlali. Hayi cha, kungaba into engamjabulisa kakhulu kumqeqeshi obaqwaqwadwa bonke emakhanda ongokudabuka kuleli, uPitso Mosimane, ngoba phela yena okwakuveza ukuthi uyafisa ngelinye ilanga abadlali baseNingizimu Afrika bayiphosela inselele bayozama inhlanhla laphaya eSaudi Pro League, ikakhulukazi phela ngoba bazodla kahle ke uma ngabe sizwa emalini yeholo egculisayo. Ngokubona kwakho ke, ikuphi umehluko phakathi kwale league yaseSaudi kanye nePSL? Icacile vele yemali, kodwa mhlawumbe imuphi omunye umehluko khona? Ngicabanga ukuthi nanoma ngaba ngumuphi umdlali, to rub shoulders with the best in the game, ngicabanga ukuthi kunetinye tetinto letibukiwe. Nangetulu kwaloko, le exposure labatoyitfola akusiko ukuthi mhlambe bolandzelwa i-Saudi Arabia kuphela ngaleyo league leyo. Ema streams baningi kakhulu kabi lato balandzela le contagion yebadlali labaya laphana kuyo i-Pro League yase-Saudi Arabia. Ngicabanga ukuthi kuningi kakhulu ukuthi nayo le league nama-sponsors luka naluka, nokuthi nje mhlambe badlali bethu nasingaba nabo bala e-South Africa baye khona le Saudi Arabia, lokho mhlambe sekungasho sekungenteka ukuthi kuthumele ama-scouts kulamanye emave atohlola lenye lithalente lalapha ekhaya eNingizimu Afrika, ngoba ema-structures wona sinawo, mhlambe sekusele ehlangothini lokuthi sithi beka kanjani emephini seNingizimu Afrika. Ngicabanga ukuthi kuyaba sinyathelo lesihle sokuthi badlali bethu nabo bathinikele bahambe bothi testa ngaphandle. Lokho phinde futhi kubooste ipool yabadlali lesingaba nabo ecenjini lesive lengiyo laphana eBafana Bafana. Liso lelinye silibekile ku-AFCON, kufanele ukuthi sicompete kahle seNingizimu Afrika, singa-edi inombolo, kepha sifike as a nation sicompete, sidlale, kubonakala ukuthi nathi libhola lethu kancane kancane liyathuthuka. Hayi cha, sibonile ngomdlalo wabo ngesikhathi bedlala neMorocco ukuthi hayi cha, bathembisa bona abafana. Sesiphetha nje ke wesenzo, obani abadlali abanohlonze ke abayamaniswa nale league yase Saudi Arabia, sengisho ngaphambili ngaphandle kwalaba base South Africa, esingababona nje sebegijima kuye kungekudala? Wokuqala nje Ngolo Kante, ngilomunye naye ebele lo sevele kuthiwa usayinile lapha nayo le league, bese kuba nemidlalo lapha wakamuva bo Koulibaly, bamfuna lapha lodlalela yona i-Chelsea. Kazi ke baphinde futhi bafune na Romelu Lukaku, kepha Romelu Lukaku uvele wathi cha, angeke ngabe ngiyele ngale mali abangifuna ngayo mina. Imali lengakhona ukuthi ngicale kuvisisa inkulumo yabi ayibe ngetulu kwa 90 million ngeminyaka, £90 million. So ngilabanye babadlali ababafunako. Hakim Ziyech lesanza kumbona adlala naye iNingizimu Afrika, lodlalela eMorocco, naye ngilomunye labamfunako ku Pro League yalaphana eSaudi Arabia. Ngicabanga ukuthi ngenxa yelwimi mhlambe nokuthi naye ungum-Arab, kuyoba malula laphana Hakim Ziyech ukuthi mhlambe bamhehe, kube malula ukuthi ajoyine. Nangaba kusho ukuthi badlali abasembili abafaka phakathi bo Romelu Lukaku, boNgolo Kante, bayakhona ukuthi bajoyina laphana i-league, ngicabanga ukuthi kuyoyenda kube malula kakhulu ukuthi labanye abadlali nabo babe tempted kulandzela itinyathelo tabo badlale. Naye umdlali Edward Mendy bese ngibalile we-Chelsea, wala ekhaya Africa. Ngilomnye naye lebamfuna kakhulu. Ngicabanga ukuthi naye kuyoba malula ukuthi abe tempted ukuthi ayijoyine le league, ngoba isikhathi sakhe ku-Chelsea sibonakala ngathi asisekho, so uhlala ebhentshini. Kepa Arrizabalaga waseSpain nguye cishe lothekathethe ithambo lokuqalisa nemidlalo, nokulimala kulokunye lokumlimatile laphana umdlali. Ngicabanga ukuthi kuleli viki letako siyabona nje tingucuko letiningi kakhulu kabi, ngoba emacembu sekalungiselela yona laphana isizini esha, kanti nakuphela yona lenyanga yenhlaba lesikuyo kulapho badlali abaningi bathi baphelela khona ngama-contract. Siyabona nje tingcoco tiya ngokuya tisonzele ukuthi bajoyine laphana yona i-Pro League. Hayi cha, siyabonga kakhulu ke Senzo S ngesikhathi sakho. Hayi cha, khona kuwumqondo omuhle ke ukuthi abadlali, ikakhulukazi laba sebebona ukuthi hayi, ngathi umgqiqo wabo usuya ngokuphela. Abaningi kubonakala le ngathi ukuthi i-retirement plan, if ungayibiza kanjalo, ukuthi bahambe bodlala kulapha kuleya league, ngoba vele bazothi beqeda ukudlala khona bazobe sekwazi ukuthi baqoqe imali eningi. Sibonga kakhulu ke Senzo ngesikhathi sakho. Umbukelo bekusenzo S Mashiho, intatheli emkantshubomvu egxile kwezemidlalo emsakazweni ongaphansi kwe-SABC iLigwalagwala FM. Njengamanje ngembukele ke sisiqunga seyitolo, kodwa mangabe sibuye sibe sikuphathela isivakashi sethu, igama lakho Busisiwe Mazibuko, ongumbhali wemidlalo yeshashalazi. Ungayindawo. Le yenye yemidlalo ebhalwe nguBusisiwe Mazibuko. Busisiwe ngomnye wolutsha lwaseMzantsi Afrika olunesakhono sokubhala imidlalo yeqonga. Ukanti imisebenzi yakhe ayiphelelanga apho. Uye wavula iNkaba Creative Arts House apho anceda khona ulutsha olusuka kwiindawo ezihlelelekileyo. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, nakuba niyibambe emsileni siyosithela. Namhlanje ke sivakashelwe uBusisiwe Mazibuko lapha ohlelweni lwethu lasekuseni. UBusisiwe Mazibuko ke mbukeli uye leyo bezidlala leyo mboniso leyo kade uyibona nje ke yimisebenzi yakhe. Sikubingelele Busi, kunjani sisi? Lotshani, ninjani nina? Hayi, siyaphila nathi. Awa nokho sivukile. Hayi, sibonga ophezulu ngokuthi usivusile impela. Awa sithokoze, sithokoze. Okay ke Busi, besacela ukuthi usitshele ngemvelaphi yakho, ukuthi ubani uBusi, nanokuthi yini yakwenza waqala ukubhala imidlalo yeshashalazi. Okay, mina ngivela eMpumalanga. Ngingwakamazibuko but ngikhulele kwaBhuda. Umama wami ngwakaBhuda. So ngimntwana okhulise ngugogo. Yeah, and ukuthoma kwami ukubhala, ngithome ukucula kuhle kuhle. I think I was 3 years nangithoma ukucula. And then nangenza 4, then that's when I joined ichoir nabo malume bami nabo mani bami. And then ukusuka lapho ngangena primary, then that's when I started to do i-choral music. And bengisiwinisa isikolo, which is iVulamehlo Primary School. Nangisuka lapho, hi shine Vulamehlo. Yeah, and then nangisuka lapho ngaya eMandlethu Secondary School, whereby bewungana music but there was sport network, i-netball. So bengidlala i-netball. And then kwaba khona umdlalo nyana esiwuperformako. But ukusuka lapho ngayenza i-financial accounting, bengekho ku-art, but bengazi ukuthi ngiyayifuna. It's just that ukuthi bengishilo ukuthi bazongibuzisa ekhaya ukuthi why i-art, because of nasiza emakhaya they don't understand it that much unless sowuvela e-TV nofana wenza something, then that's when they're gonna believe in it. So ngavula isichema i-Blessed with Mercy nangifike e-secondary school, but azange siphumelele because of benginganalwazi, yabona. And then ngajoyina futhi enye ikhwaya bayibiza ukuthi Mpumalanga Gospel Expo. Then nangisuka lapho ngakhani ngiye esikolweni, nakhona bengiyocula, bengayokubhala. But ukubhala lokhu bekukhona ngoba bengikhona ukucocisa musesikolweni, bese ngibiza abangani bazokubhadela ama-5 bob ukuthi bazokwazi ukulalela isitori sami. Then that's when I realized ukuthi okay, kuhle kuhle I'm a writer. I thought I'm an actor, but I'm a writer. And you know ukuthi ukubhala nokudirector akukho kuhle kuhle esikolweni. So ngithome lapho ke. So uma ngabe usubhala ke Busi ke, awusixoxele, ubhala imidlalo eshashalazi, idlala phi nje le midlalo? Idlela ema theaters, South African State Theatre bewukhona umdlalo wami, also to senza i-corporate, which is emamayini nenkolweni, imidlalo le idlala khona lapho. Okay, se before nje ngikudedele ukuthi ushaye into yakho eBusi, cela nje usichazele kabanzi nge Inkaba Art Center. Inkaba Creative Art House. Yes. All right. I had this company nangina 10 years. I didn't understand what is company, but I knew because of my mom told me ukuthi kumele ube ne company yakho. Yeah. So ngibe nayo nangina 10. That's why it's very hard for me to explain ukuthi kuza njani ukuthi ngibe nenkaba. But I knew ukuthi I'm going to have a company. So ukuze ngibe ne company, I went to school. Then after school, mangiqeda ukugraduate lana, I performed. But when you're an artist, you have to wait for you to be casted. So I hated that. So I was like, ngathi man, ithi ngivule yami into. Ukuthoma kwami ukubhala, ngibhalile and ngawini i-award, yabo. So now win award is like, no man, ngisendaweni right. Kuhle kuhle kuzomela ukuthi ngiqhubeke ngento le ngibhale. So ukuya nokuya, then ngibhalile, bengathola nama award. It's a confirmation ukuthi okay, you are in the right position. Hayi cha, njengoba usho ke nawe ukuthi wathola ama awards, hayi ke, akusishayele odume ngazo, sibone ukuthi lama awards uwathole ngamuphi umsebenzi. Okay. Mbukeli, njengamanje ke uBusi Bazibuko sezoshayela ke adume ngazo, sibonise ukuthi njengombhalo weshashalazi iyiphi into azoyenza. Lokho kazokwenza njengamanje kubizwa ngemonologue. Kiss and don't tell a tale. These are the words of the woman scorned. I am a child of my father. My father is the father of my child. Yes, it is a disgrace, a total humiliation of a woman description. I was very 16 when I got a child. My little sister got raped and killed on her way to school. I lost hope. It was difficult to believe, to live in this world. But I always pray to the Lord. Ungathi angatshentsha konke okwenzekalayo la emhlabeni. Enkosi ngokuhlala nathi nisabukele i-Ekhaya Jikelele apha kwinkqubo ndaba yakho i-DTT. Iphondo leMpuma Koloni liphondo eligutyungelwe zingxaki ngeengxaki, ukusukela kwintswelangqesho, imfundo engekho semgangathweni, ubundlobongela, ukunqongophala kweziseko ezingundoqo. Eyi, kuningi. Kodwa noxa kunjalo, singatsho sithi likhona igorha elingenabatha elingugxalaba libanzi, libila lisoma ukuqinisekisa ukuba iimfuno zabantu ziyafezekiseka. Bathi ke xa bexakiwe, bexhelekile, iingxaki zixananazile, baziphalaze intlungu kuye nezingqala kuye utata uMajola. Sithe sakuva ke ukuba ulapha kwandonga ziyaduma, saqonda uba asoze asiphose. Ulapha ke ngale ntseni estudio. Tata uMajola. Nguwe lo. Ndilapha. Ndilapha, abantu baseMpuma Koloni funeka bayazi uba ndingowaseGauteng. UngowaseGauteng, awuqhunqe? Kwindawo neMpuma Koloni. Asiyazi noyazi, siqala uyiva ngawe, abasakuqhuqanga sana. Jonga man, makeup. Hawu, unazo ne-cat eyes. Ndenziwa. Siya kwam ndizawufuna makeup artist. Oh, phaa kwiphondo laseMpuma Koloni. Noba ndiye emgidini, ndihamba nayo. I-makeup artist futhi esemgangathweni ophezulu. Ophezulu. Interviews zizawuqhuba. Tata uMajola. Yes. Uthe gqolo uxhaphaka, siyakubona komabonakude, siyakubona kumaphephandaba, siyakubona ku-social media. Abanye abantu abayazi eyona nto uyenzayo, abazi noba mhlawumbe unombutho apho unceda khona abantu. Bathi mhlawumbe ngutata waseThivini, ngutata wase-Cutting Edge. Khawusithele thuphe, ngubani utata uMajola? Yintoni oyenzayo nje masikubona uphithizela ukubomabonakude? In 2008 we established i-organization enjongo zayo ikukukhusela abantwana beMpuma Koloni. Khumbula ukuthi ngo-2008 lela xesha ilizwe belilungiselela ukuhosta i-2010 World Cup. Zazininji into ezithethwayo, kuthiwa kuzawubiwa abantwana, kuzawuthengwa abantwana, njalo njalo. Abanye besithi makuvulwe amashishini okuthengisa ngesondo and so on. So abantu ke babenamaxhala. Started that program, sabe sijonge kakhulu ku-trafficking in persons or human trafficking. So yahamba hamba ke ngoku organization, because we set up inenjongo zokokuba kuqala i-legal services ezi-free, so that umntu ongenamali yokukhangela amagqwetha abe nendawo uthi abantwana bakhuseleke. ndawonye namaxhoba e-gender based violence. So that's what we are doing kwiprovince. Yeke ke yoba ngoku sendifuna nee-350. Zifuna kwalapha kuwe. Jonga noba ndisemgidini, uyabona banemityu ngaphandle bephethe iifowuni zabo uba ithi pending intoni, zowutya inyama, funa i-350. So i-organization ikhule yade yafikelela kulaa level yoba ngoku abantu bacinga uba yonke into ikuthi. Sifuna ne-350 nomntu ngoku uba akakalotyolwa ingathi kuzawuziwa kuthi. Kuthi hayi batata uMajola, nami ngathi ikhona ingxaki epending ezawucela kuye. Nawe uzawutsho ndingatshatwa. Khawundincede tata uMajola, ubonakele njengoba usitsho into yokubana lo mbutho wakho sele nyhani abantu belithemba, besazi umntu noba yintoni ingxaki endinayo, isingqala sam ndizawusikhuphela kuwe tata uMajola. Ingaba oko mhlawumbi akukubeki kulaa nto yokubana amasebe karhulumente abone uba hayibo, ngubani nalo ozozawusasaza iingxaki zabantu? Senditsho akubi ngathi ngoku usisigrogriso kumasebe nabantu abathile, abanye bade babe nezigrogriso abazithile abathi yeyi, ingathi uzawuba yingxaki. I'll mention three people abakurhulumente abayibone ngendlela epositive le nto. The first one nguPremier Mabuyane, once said, le nto uyenzayo, wayitsho kwindawo enabantu abaninzi, isenza senyusa ikawusi sikurhulumente, because isishiya nombuzo othi thina sinikwe u-X wevoti but abantu abasithembanga, bathembe lo bangamvotelanga. The MEC ka-Education, Fundile Gade, ndawonye noBukiwe Fanta kwicala lakwa-social development, because buyaphawula ngabona abantu efuneka sisebenzisene nabo, because uba umntwana uhluphekile, uhlukumezekile, sifuna u-social development. Uba umntwana esikolweni ulelo okanye udlwengulwe ngutishala okanye uthweni, sifuna u-education. So uyaphawula ukuthi ke ngoku uma sisebenza kakuhle nabo, then we are safe. But ke I must be honest kwinto ethi ezinye zezikolo, ndisehlika nje emotweni, ziyawa izikhaftini. Hayibo. Umntu noba besitya, uyawubona sekuthwele sonke phantsi. Nxa buza yintoni, sisesabona utata uMajola. Hayibo. Ovela ngoku abe ngathi yingonyama. Andiyongonyama, but abantu bane-confidence. In most of ii-cases ziqala apha kuthi kule yethu office. We are Khula Community Development Project, but abantu abaya phaya abanye bandibhalela, "Sorry wethu, ngutata lo we-Cutting Edge." Ah, tezona ngutata e-Cutting Edge ngoku, kodwa ke uye u-understand ukuthi awukwazi umphendula uthi andinguye. Myeke ukuthi, "Ewe mama." Ithini So that ingxaki? Azise ingxaki, wawugqiba umnceda uthi, "You know what, andingowe-Cutting Edge," but don't shut the doors. Ungayivali iminyango. Sisathetha ke ngongayivali iminyango, ikhona umnyango ongathi uvulekile ngoku. Ukhona ke umntu esiye samxelela into yobana utata uMajola uyeza, wathi asoze ndithule, ndizawukrweca noba andivukanga ndibe lapha, kodwa ndizawuba semnxebeni. Masimthathe. Molweni, siyanamkele ekhaya jikelele, uzamva ngelizwi. Molweni, molweni apho kukhaya jikelele. Molo tata uMajola. Ndiyamazi lowo, nithi nomjonge ebusweni Marhadebe. Ewe, nguye uMarhadebe. Hayi, ndiyamazi. Ufikile wangqanga ekhaya Molo jikelele. tata uMajola. Uhlubikazi ingelengele. Hlubikazi. Ndithe ndawuva uba uyeza kule nkqubo, ndathi hayi, andinoshiyeka ngaphandle, kufuneke nam ndithethile. Thank you so much. I think, Colossa, I'm so moved ukuva ilizwi because I know the amount of work esiyenze naba bantu ukunceda abantu, because i-Cutting Edge nentoni television in general ayondawo yawuhlaza abantu, kodwa yindawo yokukhongozela and then we find solutions. So I'm so happy. Mwahadebe unento zakhe ke, iqhafuqhafu intombi ngikuthatha za hairstyles. Tata uMajola, ingawe le nto. Umsebenzi wakho omhle owenzayo. Ndifuna ukuthi qhubeka nomsebenzi omhle owenzayo wokulwela amalungelo wabantu. Oh, siyabonga. Ulithemba labantu. Abantu bakhalela kuwe kwi-communities. Nguwe ithemba labo. Qhubekeka ke, sithi huntshu, ungadinwa. Ndokhala. Uyalila ke bethuna nco. Hayibo, uyakwazi ulila. Ha, akalili, uyagqigqiza. Bekutheni ungafowuni usithumele noba yithishu? Uyabona akakwazi, yho, akalili, oh bethuna nco. Siyabulela kakhulu, Hlubikazi. Baninzi, tata uMajola, besithi wuntshu ngomsebenzi omhle owenzayo, kwaye njengoba benditshilo into yokubana uninzi lwabantu luthi xa lukujonga luqonda uba lufumane ithemba. Kula mabalo owenzileyo, tata uMajola, uthetha ngabantwana, abanye xa kuthiwa nanku uhile esikolweni ulapha, naku ndidlwenguliwe ulapha, naku ndikhutshwa amehlo ulapha. Ungathi kula mabali othe wawenza, leliphi ibali ongathi eli lachukumisa incakancaka yentliziyo yam, kunanamhla andikwazi uba ndililibale? Andikahilishi kwimeko yomntwana waseMount Ayliff eMaxesibeni. She was 15 when she was brutally raped, and after that kwakhutshwa amehlo, akhutshwa, arhunjwa, but she's still there. Eyona nto endihlupha kukuthi yena ndifika e-strong ibe ndim weak, because from age 15 usenenye mhlawumbi 50 years to go, 60 years to go. How would you survive, and would you ever forgive a male person xa uhleli uzibona ukuthi ngoku andikwazi ukubona? I used to wear ilokhwe endifuna uyinxiba, ibhrukhwe, i-top, you name it. Ngoku someone else has to choose. Funeka mna ndithi ndicela i-top e-red, andinike, andazi noba i-red. Yona asoze ndiphinde ndibe right kuyo. Andifuni uba ndibe ndisithi mhlawumbi ndiyakuphinda. Ewe, yena uyazama, uyamkela, but because ndimana ndizibuza ukuthi ngeli xesha erhunjwa ngemela, ekhutshwa, lo mntu uyindoda wayesithini ngesikhalo esinjena? Yeah, that is it. Yho, tata uMajola, nam nje ndaxheleka xa uthetha, tata uMajola. Njengokuba uphila uligorha elingenabatha, ngaba mhlawumbe yintoni oqonda uba uMzantsi Afrika, ndiyazi uba awungomntu uthanda unconywa, udla ngokuthi umsebenzi wakho mawuzithethelele ngokunokwawo, kodwa xa ingatshayi inqawe, yintoni mhlawumbe ongathi uMzantsi Afrika ufuna akhumbule ngayo? Ndiyaqiniseka ukuthi abantwana abaninzi bebengenazi-transport to and from school, apho siye sa-intervene to improve ubomi babo, knowing that abazali would hire i-private transports ngemali zabantwana ze-grant. But I can proudly say ngokwanamhlanje ngongihleli kumandi, everything is fine. Sibenzile utshintsho ebomini babo. So naxa sendingekho, abantwana bakutsho naxa sendingekho. Last night I was talking to the MEC of Education, esithi ngenye ii-cases besizisile, they are now busy renovating isikolo. So bayabona ukuthi once we intervene kuba khona improvement. So even if I'm no longer there, but the legacy will remain. The legacy will remain. Nogeme ke awuzuhamba nawe, uqinisekile ngaloo nto? Ndayityala. Uzawusala. Ityala sezulwini ugeme. Right, mbukeli, ke lo bezithetha naye ngutata uMajola. Eyona nto ke ingamandla kukuba simothulela umnqwazi ngomsebenzi omhle awenzayo uqinisekisa into yokubana umlisela nomthinjana uyaxhamla kule nkululeko ekuthiwa sizayifumana okanye siyixhamle kule mihla siphila kuyo. Usabukele Ekhaya Jikelele. Ngothi masithi siyobhatala amatyala, siyabuya, ungayindawo. Enkosi ngokuhlala nathi. Usabukele i-Ekhaya Jikelele apha ku-DTT. Imumzuzwana nje ngaphambi kokuba uphume, rhabula ufince kuqikelelo lwemozulu. Ngxatsho Mzontsundu, okwangoku ke sawuqhagamshelana nombhali wencwadi. Uye wathatha ke usiba nephepha wabhala incwadi echukumisa incakancaka yengcambu yentliziyo ethi 16 Mixed Calls. Sinaye ke pha emnxebeni, uza kusixelela banzi ngencwadi yakhe. Masikubulise sikwamkele apho eWitbank, Mulalo. Uyaphila ngale ntseni? Morning, morning, morning. Yebo, ngiyaphila, sisi. Hawu, ufresh, ndiyakuva uba uqhafuqhafu. Uye wathatha usiba nephepha wabhala incwadi ethi 16 Missed Calls. Ingaba mhlambe yintoni eyathi yakukhuthaza uba ubhale le ncwadi? Angizange, excuse. Baba, ndithi yintoni eye yakukhuthaza uba ubhale incwadi yakho? What was the inspiration behind writing this book? Yo, inspiration yami ibuya from ama personal experience wami and also i-journey yami ne-depression and anxiety. Yiyo lento eyenza ukuthi ngifeel ukuthi yazi manje ngifanele ukuthi ngisibhale phansi. All the experiences, ama-pain, ama-betrayal. Lezo zisemhlabeni kahle kahle yizo ezenza ukuthi ngibhale ibhuku. Uzongiqonda kancane, isiZulu sami neNguni language yami is a bit No, sikawara, ngwanesu. Kwincwadi yakho, mntase, uye wachaza banzi ngemicelimngeni abantu abasetyhini abathi bajamelana nayo, ingakumbi ekufihleni izinto ezifana no-GBV. Ungathi mhlawumbe ezimvakalelo kutheni nje thina singabantu abatyhini sizama into yokubana sizisuffocate? Yes, another thing that I think ukuthi important or ibalulekile empilweni, especially thina abafazi or ithi ngithi all women and amantombazane nabo ama young girls, is that bafanele ukuthi bayazi ukuthi empilweni izinto zama GBV zikhona, but kunama influences and kunezinto zenza ukuthi nathi sibe under the a certain experience or a certain circumstances, because sometimes kunezinto eziningi fana nemali, imali ishotayo. Mhlambe mina ngibona ukuthi angifit in the society or maybe angifit in the group, so i-GBV yes iphuma from there, it's born from that experience. And also because thina abantu babafazi vele sometimes we think ukuthi asikho enough and sifuna ukuyi-validation from a society. Lilonke ubalisa ngamava obomi bakho. Ungathi mhlawumbe umuntu ozoyifumana le ncwadi yintoni azawuthi ayizuze, kwaye uzoyifumana phi? Qaba qaba nje, ungachithanga xesha, mntasekhaya. Angayifunda from mina e-Facebook, Mulalo Ntsako Mabhoko, i-16 Miss Call, on Twitter as well, uNtsako Lalo 16 Miss Call. Zonke izinto zinama #16 Miss Call. Makabona #16 Miss Call noMulalo Ntsako, shuthi yimi ke, angayithola khona lapho. And uzofunda izinto eziningi kakhulu because ngikhuluma ngezinto ze-raw and which is happening in real life. Ezinye izinto thina sifuna ukukhuluma ngazo because sisaba ukuthi abantu bazothini, kodwa mina ngibhalile everything ukuthi mina nga-experience 1 2 3 emhlabeni, ngaba ne-GB, kwaba ne-GBV, ngaba nomuntu washonayo, ema-cheating partners, ukuhlala ubhekezela emshadweni because abantu bazothini, ungafuni ukuphuma. Izinto zenjalo zikhona lapha encwadini. Nxatsho, mntasekhaya, siyabulela ngexesha lakho kwaye sikunqwenelela okuhle ngencwadi yakho. Right, mbukeli, siyiqwela siyiqongqotha kanjalo ke siyi ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ke kwigqiza lonke le ekhaya lokuba livuke nathi kusasa nje. Nawe, Mamtshali, siyibambile kwade kwalapha, ntombi. Siyabulela sana, sibulela nakubabukeli ngokusinikeza isikhathi. Khumbulani ke babukeli, siyabuya kusasa ngehora lesithupha. Nibe nosuku oluhle, nisale kahle, bye.